Idol Dennis, please come in. Tinaruay nga umili iti umunang aldaw ti guling-guling festival maben iti dol making iti Paway Ilocos Norte. Kaduan do iti matendar ket balikbayan ken dumpang nga bisita para palang kada ti panakawitness iti panagrami ti dodol kasukaset iti fiesta iti guling-guling iti Paway sakbay iti Ash Wednesday. Tidol ket agapo iti tubog iti unas nga daytoy ket nalakuan iti rice flour asan tumailuto iti lasod iti duang oras sakbay agbalin nga napalit naanos iti panagkiwar-kiwar tapos ket napintas iti panakuluto iti dodol ken kasamet naimas daytoy nga karamanan para pelang kanatay residente nga kang rantata nga produkto makakanin daydi taga Paway Ilocos Norte. Kalpasan ken kabiatan iti panagluto dodol panaymet iti panagsala-sala dagiti taga Paway para palang kalatiya pengir oray iti panagirang pas nga panakuluto dagiti dodol una ni Mayor Sheila Galano maragsakan kinadyaman gaputo adumanan may iti mabuno iti tumatawen iti panagrami dodol iti barangay iti Paway Ilocos Norte particular iti Anawang. Masayang-masaya po kami ngayon on behalf of the local government unit of Paway kasi this is the first day of our Guling-Guling Festival. At alam ko naman natin na inumpisahan ko namin ang tradisyon dito po sa Anawang. Iti Mayora nga nag-level up met iti panakuluto dagiti may serbi iti Guling-Guling Festival gabot malaki iti dol at dapat iti ingkalti kasi hindi paltaw ingkalti nga kamuti kendo pa dapat isuman nga nabungon iti okis wano iti bulong iti saba maragsakan gabot dagiti pay chef iti Ilocos Norte ket makawaw da iti ni mas raman iti kalti babayan ti agburburek nga tagapulot. Yes po. Hindi na lang po doon yung mga binita dito. Meron na rin po yung mga suman na nakalak po sa coconut. And also meron na rin po yung mga insulti na papaya at iba pa po. So mamaya po dahil Valentine's ngayon, matamis tayong lahat ngayon na kumain ng mga sudol at ibang sa kanin. From our beautiful town ng Paway. Bigatan iti panag-highlight ti Guling-Guling Festival maben ti street dance ken showdown nga mapasama iti mismo sangwan ti Paway Church iti Paway alas 3 ti panulugi iti dance showdown ti Guling-Guling Festival nga pagpastanda iti residente iti Paway Ilocos Norte. We are inviting lahat po ng mga taga-Paway, mga turista, mga balikbayan, mga balik-probinsya. Join us on Tuesday po. Mag-start po tayo ng 3 o'clock sa street dancing. At dire-diretso na po yun sa showdown competition. Karamit ng Presidente iti Paway kang runa kini Barangay Chairman Jun Bagayas kapot tradisyon ti Paway nga pinagaramit ti unas ket sampang nga nakbukaw nga iti agdamang ket sibiyag iti kultura dagiti taga Paway. This is one of the showcase of the tourism municipality of Paway. And all walks of life from different barangays and even other school students support it. This is the only way where people are united because of our cultural Guling-Guling Festival. Ang dama, dahil direktor iti Dudolfet Magatan iti Paway Ilocos Norte intong chenda kinadumapay na okasyon nga iniserving kadagitay bisita. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM.